Salum. Andorang so tapuka parminggota di leo mati kisang opas para didiri martang yang naho maita diingatabi. Amin. Tapuji matuata marete maita. Marhite-hite gorni debata ama, gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin. Na mangulu do hata ni debata jala margogo mangula, jala tumajom sian sandok podang si dua baba. Jala manurusi di rasi-rasa disirang hosa dohot todi. Aka ring-ring pe dohot utuk. Jala panguhum doi di parwahon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, saya tugu-tugu jala rajai rohanami marhite-hite todimi. Asa olo kami manangihon dohot majalo hatam. Saya pahot mahatami di bagasan rohanami. Asalam ibaru jala lambadia rohanami. Saya urupi ma asalam hapor marhaposan kami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang kami hanguluan saleleng-lelengna. Amin. Jehovah, si
masih kat nipati ni debata na nienet sian Roma 2 mamuka meset ayat sada sat rori ayat 2. Dibaheni dang dapot ordinga ko ale jolma sidabu uhum ay dirimdo na diuhumiho dina ni uhumamu dongami ay suman tuna binaheni do pabahenami ho na manguhumi ay taboto do hombar tu hasito nga do uhum ni debata mangunay tu akka na mangulaon si songoni ima saat na atong mangidugogo may tasyatura debata mangulaw patinay ali tuan debata say pargogoy mahami mangulahon na umbar tu patikmi amen. Tatopo tima dosata dia dopan di debata tapo dubbe marwata martangiang mahita ale tuan debata amanami pargogo naso atudusan para sirohami dahami halak nadangolon narodo hami tujolo manopoti akkadosa nami nagodangi dibaheni hajahaton dohot hami hajahaton nami tubuh-tubuh dang adong haporsion nami di bagasan roha nami ian saluhut do hami manimbil sian aka dalammu matsai godang do pangalosion nami di patikmu alai ingot mahami alai Tuhan ala ni denggan di basam dot asini roham sai unang paingot-ingot aka dosa haposon nami dohot pangalosion nami say ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggan di basam alani kuarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amen. Tabi gimaha tabaga-baga ni debata taringot tuha sisani dosata. Ngusap aka dulu jalhu mutal akarubian
alai anggo parasini rohaku naso tupa musat siakko, jala padan ni hadameuku naso tupa humordit, ninna Jahoba sia-siho, hasangapon ma di debatana digijang. Amin. Hatani debata epistel di minggu tasadarion ima tersurat di Matius bidu 24 mamuka maisian ayat 45 sahat tu ayat 51 tajahama margati suri asa di dia do naposo haposan jalan nama roha na pinabakit iduk na mangalehon akan naposona mangan ditikina situtudo nahudok kono tuhamu pabakiton nado ibana mangaramuti salud na di ibana gabe tolema ibana mengilisingi akka dunganna naposo mangan minum do anggo ibana mangukupi akka si parmabu jadi aguan ma ibana laos lehonom ma tu ibana tuhat ni akka pangasi disima masa hangguk dohot na pinatongor nipon ido saat na martua do na tumangihon hatani debata jalanau piopsa. Amin. Thank you.
Tahatidak kon maha porsiotai songon nahina tidak kon nidongat tasa porsian di sandok portibion rap mahitamadok au porsia di debata jahuba ido ama pargugo nasa tudusan nat mo palangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai iman tubuhon si Maria naga bebean senton di perbadia andorang suabubuhan ido tuata natumon de bernit natua kur tano namana itu sugo laun siamun de bata jauba amanai parku nasa tudosani disi maka manghumi lakmu namate au porsia di toni perbadia dot dia tai mandok mula mangusu gudai nong mate dot dia ngulur nasara sudah amin.
Tabigi matikting di minggu ta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 7 Agustus 2022. Perjulo, Gor dohot topik Minggu, Gor ni Minggu Sadarion, Minggu Pawaluho Dung Trinitatis, topik Minggu, Debatado Panguhum, Paduahon, Dana Nasora, Senin 6 Juni 2022, di basa-basa Tuhat Tado Sadadak Dana Bawa di keluarga Fransisten Butar-Butar Inangi Duma Helfrida Boru Tapubolon Sian Sektor Perdatam Hipasdo dak danaki suaksongoni nang natorasna Patuluhun Ruas Nataba mulai sadarion Minggu 7 Agustus 2022 nunga di jalo gabe ruas niha GBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Sihar M. Situmeang, Inangi, Esther Dame Herawati, Boru Nainggolan, Dohot Tolu Dak Danak, Rosian Gereja Kristen Pasundan, Manang GKP, Tanah Tinggi, Jakarta Pusat, alamat Jalan Kolonel Sutomo Tolu, RT 005, RW 006, Sektor Perdatam, Jongjong Maruas Nabaru di Hudulanda. Hudulmamu. Paupaton, di Jakon Gabe Ruas Nagok, mulai sadarion Minggu 7 Agustus 2022, nunga di Jakon Gabe Ruas Nagok di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo keluarga, Rianto Sinaga, Inangi, Anita Sahara, Dohotolu Dak Danak, Naung Maddohoti Persiajaran Gabe Ruas Nagok di HKBP Sutoyo, Tulu Bulan Lelengna, Palimahon, Padidion Nabadia, sadarion Minggu 7 Agustus 2022 di ibadah pukul 8.30 WIB patupa di Huriatta do Padidion Nabadia tuaka dana ruas ni HKBP Sutoyo torok ni nambat dohoti Padidioni walu halak on ma gor-gor nasida sada Kobe Brian Batara Sigalingging 2 Wesley Ezekiel Putra Tugatorok Tolu Adelina Romauli Eleanor 4. Aprilia Bertua Sinaga 5. Alexander Cornelius Sinaga 6. Rico Agustinus Sinaga 7. Joshua Aldiko Ramos Tajo 8. Hana Arosa Siagian Paunopon Pelia Tujoloni Langgatan sadarion Minggu 7 Agustus 2022 di Sude Ibadah Papungu Pelia Tujoloni Langgatan Dohita Marhite Amplop persembahan syukur bulanan ruas ni HKBP Sutoyo Paduahon di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 di Sude Ibadah Papungu Pelia Tujoloni Langgatan Dohita Haperluat tu Sekolah Tinggi Guru Huria Bibel Pro Dohot Diakones HKBP Lasma Rohatta Lao Pasahaton Peliani Papituhon pelajar sidi reguler Hobbar Tupangidoan Niaka Ruas mulai Minggu tanggal 31 Juli 2022 Nasalpu di Patupa Huriatta do penerimaan sidi reguler tahun ajaran 2022-2020 tolu asa hobbar mai tu tahun ajaran ni persikola na dimulai sian kelas 10 SMA Manang Sederajat pendaftaran ditutup di hari Minggu tanggal 22 Agustus 2022 Tuakka ruas nanaing maddohoti sidi reguler asa mendaftar jalan melengkapi persyaratan ima surat pengantar sian situa sektor fotokopi surat baptis fotokopi buku anggota jemaat dohot pas foto terbaru ukuran 3 x 4 cm godangna tolu lebar Pawaluhon pertangyangan sektor Mayasari di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2022 Patupani Huriatta do pertangyangan sektor di sektor Mayasari nama kasuhutot pertangyangani keluarga Saud A. Sihombing
Boru na 70, masuk pukul 10.30 WIB. Alamat Jalan Bakti RT 004 RW 008 sektor Mayasari. Nisosoi tu ruas ni sektor Mayasari asaroma dohoti acara pertanyaan sektori. Pasiahon, pertanyaan sektor. Di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2022, patupaun ni huriatta do pertanyaan secara tatap muka masuk pukul 10.30. Nama kasuhuton pertanyaan ima sektor Mayasari, Kampung Baru, SMA Esmia, dan paduan suara Amahuria, paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo. Turuas nanaing madohoti secara live streaming, link YouTube dibagihun marhite WA grup sektor. Pasapuluhon, perguru malua khusus, huriatta membuka pendaftaran merguru malua khusus mulai tanggal 31 Juli 2022 nasalpu jala di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 penutupan pendaftaran ni perguru malua khusus. Di baheni tuaka yanakon ni huria naung marumur 20 tahun tugijang nanaing madohoti merguru malua khusus asa mendaftar matu sekretariat gereja. Pasapul sadahon penggunaan barcode. Disediaun huriatta do barcode naung ditempelhot di bangku asa boe taboto informasi manang buah-buah namasa di HKBP Sutoyo siganuk minggu. Marhitei disosoi matu ruas nama dohoti per minggu di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, asa di scan barcode naung ditempelhot di bangku manang di tempat duduk. Pasapuluh hon, berita habok niroha. Nunga jumolo marujung ngolu, nyonya situa estabunan Adelina Boru na 70, manang opusara boru. Rabu tanggal 3 Agustus 2022, tutu umur 24 tahun. Alamat Komplek PLN RT 00 RW 00 nomor 26 Cililitan sektor Kampung Makassar. Tuhatta mana mangapuli sudah keluarga na ditinggalhon. Pasapuluh toluhon, sumbangan. Di jalado sumbangan sian, NN sian sektor Mayasari, bunga altar tu Minggu 7 Agustus 2022. Hamalateo nasida siala pasu-pasu ni Tuhan, keluarga sehat-sehat. Di pasu-pasu Tuhatta mana pasahatos sumbangani. Lahu pasikopot tiktingon, boy mata jaha di tik-tik cetak. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadarion. Tapuji ma Tuhan, mari de maita laos di soma tapasat peliata na parjolo A do parjolo B. Sana
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate duat pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Horas. Kamanginang nahina holongan di Kristus, las roha bui pajupang dohot tita. Hirim rohanami di bagasan hai pasok kita saluhutna dohot di bagasan lasni roha. Ra suku-suku dohita bahasa tarsurat di tikting parjamita inang padita burpajaitan ape narap dohot tita nuaing hami nasogot teleponin ang padita tama. Didikin nomor teleponina sida si patamago suarana. Ternyata serak. Jadi dang haru takas bolo makatai. Alani ido dipanggido nasida asa hami menggatihon nasida jala itur hulohon hami alanang pemago suara nasida angguhatani debatai kotok tong dua dong. Ido bahenna gabe rapita nuaeng akamanginang di parsaurata nuaing sutuk suku-sukur rohata bahasa gabe kateng inang padita berupa jetanon sawani partordingna jala lafstabuan ma ditangyakta asa anggiat itor tumibu malum inang paditata jala boy muse mangulahon akapakobasion itonga-tongani huriatta. Akamanginang talehom maroha do pikirata lahomar saur do tatani debata marhite turbuk na di enet sian pesalmen biddu 50 mamuka sian ayat sada sahatro di ayat onom. Pesalmen biddu 50 mamuka sian ayat sada sahatro di ayat onom tajahama secara responsoria. Ede sian si asap makuling do debata Jehovah jalam artikting tu tanoon sian habisaran tolhas rodi hasudutan saya narodo debatata jaladang tagamon hohom ibana di jolona do api madilat-dilat jala ronggur nagogosi tutu humaliang ibana. Papumuhamuma tuau akka nadaulat marroha akan nawar padan dohot au marhite-hite pelean. Ima sahatna akamanginang nahina holongani Kristus nakin Allah masuk tu remaja hami di huriat nah KBP Cawang laho pasahatu terpukon hode udah tunasida sada suku-sukun na parjolo. Bagaimanakah engkau mengenal Tuhan saat ini? Siapakah Tuhan itu bagimu? Apakah dia jauh atau dekat? Apakah dia masih berpengaruh atau tidak? Apakah dia masih berkuasa atau tidak? Masih bisakah engkau rasakan Tuhan dalam hidupmu? Masih relevankah ia bagimu atau tidak? Atau ia hanya sekedar warisan karena engkau dibawa oleh orang tuamu, dibaptis dan engkau tidak tahu itu, kemudian mereka menyuruhmu sekolah minggu dan saat ini pra-remaja, sehingga itu hanya sebuah tradisi dan dogma gereja yang sangat jauh dari yang engkau rasakan. Songod dia do masama akka alusna alai sia sude alusnai hera sude do nasida mandok bahwasanya mereka masih sangat merasakan Tuhan di dalam hidup mereka. Marhite sia dia mai pangaramotio ne debata di ngoluna. Kami merasakan bahwa kalau datang saya ke gereja ini aman, itu karena Tuhan. Kalau boleh kami sehat-sehat satu keluarga
kami masih meyakini bahwa itu adalah topangan Tuhan. Kalau kami boleh sekolah, kami masih percaya bahwa itu adalah pemeliharaan Tuhan yang mencukupkan kehidupan orang tua saya, sehingga kami bisa sekolah. Anak remaja mah nama doko songoni, para remaja dituruni remaja do pihak kamanginan. Noai suku-suku ni suku-suku nasarupa donang tuhita. Songo dia do noai panadota di Tuhani akamanginan. Tahilala adong do pehuasoni Tuhani itung-atungani ngoluta. Apakah Tuhan itu masih relevan? Apakah Tuhan itu masih berkuasa atas hidup kita? Apakah kita masih menyadari bahwa Tuhan yang menopang seluruh kehidupan kita ini? Atau jangan-jangan kita sudah tidak sadar, atau jangan-jangan kita sudah tidak merasakan bahwa Tuhan ada bersama-sama dengan kita? Alaniaha gabi tubuh suku songoni akamang ala memang nabui dora kita nampe marminggu dang tahilala Tuhani. Nabui dora kita nampe tapasahat peleata alai dang tahilala Tuhani. Nabui dora kita nampe sukup sude akka parngodota alai dang ta sadari akka pasu-pasuni Tuhani doi. Akamang alai anggo di pesalmen on si asap on namargoar si asap. Jadi sasitong na molo nataboto molo Mazmur hera-hera sudedo ditulis manang diguriton si Daud. Nah kita ya kamang ide warna di dok Mazmur on imam Mazmur Daud. Pesalmen ni si David. Alai dang sude adong do piga-piga bagian na ditulis akka panurak na asing jalap biddu 50-on imanan suraton ni si asap. Jala dia dehod dolaho majahaon. Hidup bahena molonakin di ayat onomi adong di si sela sasitong na akamanginang dang si jahaotai. Alaniaha molo hobartu pajahaon ni Mazmur on ganup jupang sela disima tiki mauhom merenung berhenti sejenak. Jadi setelah semuanya dibaca dari ayat 1 sampai ayat 6 diingot masudei dipikir-pikiri mai sude hohoma merenung ma baru pemuse diudut itu ayat tapi Tuhan. Alani ido molo jupak ta ano muse sela akamang dan pola jahotai karena itu adalah tanda untuk kita berhenti sejenak dan berenung tentang apa yang telah kita baca barusan. Akamang isi rusi asapon atsura tajaha anon di renungan ta di wartai adong do di orang di si isi si asap. Si asap ima sahalak petugas pemazmur di bait suci. Dia juga pemusik ibadah. Dia juga adalah seorang yang bernyanyi, yang bertugas untuk bernyanyi di bait suci. Jana di surat ton ibana ma turpukon songo dia khobar tu panadauna di debata. Ini yang luar biasa. Bahwa di mana-mana dari debata di surat ton ibana ma alani ido ayat sada sahat rodi ayat opat takasdo di pabua ibana HIC onni debata. Kesiapaan Tuhan itu dia jelaskan. Dia mai di pabua ibana do pabua debata nasun gugudo debata. Debata namar kuasa do debata. Ayat sada makuling do debata Jehovah dalam artik ting tu tanoon sian habis saran tolhas rodi hasudutan. Di pabua ibana doi mulu di hata bahasa Indonesia di dok Mazmur asap yang maha kuasa. Tuhan Allah berfirman dan memanggil bumi dari terbitnya matahari sampai kepada terbenamnya. Dia mengenal Tuhan sebagai yang maha kuasa akamangina. Dia menyadari itu dan dia mengimani itu. Di ayat 2 di dokibana muse sian Sion situan ni hinadenggan marsinodang debata. Dari Sion puncak keindahan Allah tampil bersinar.
Dia sungguh mengagumi Tuhan itu. Dan dia melihat Tuhan yang begitu bersinar sekali. Ayat tolu di do, ayat tolu be di jolona do api madilat-dilat jala ronggur nagogos itu tuh yang ibana. Di hadapannya api menjilat, sekelilingnya bertiup badai yang dahsyat. Autsura molo akan aposo nama nonton film Naruto akamangina. Jadi Naruto on molo adong didok cakrana, molo ngasat ibana cakranai marapi api masuk di badan nau. Itu mau menggambarkan bahwa dia sedang dalam kekuatan maksimal. Dan pemazmur ini yang bernama Asaf ini menggambarkan Tuhan yang sedemikian rupa. Adong api nama dilat-dilat yang berkobar-kobar dan luar, dan bahkan ketika dia ada badai bertiup dahsyat. Itu adalah sebuah gambaran betapa dahsyatnya Tuhan itu menurut pengenalan dia. Luar biasa akamangina. Markuaso do di ibana Tuhan ini sangat-sangat berkuasa dan begitu dahsyat. Ape along do pangajarion nama dokon God is dead nani dok ni Friedrich Nietzsche. Napa buahon ajaran ini nama dokon adang markuaso be Tuhan ini. Ai buasa aida mah adong do kaporangan. Di luas do akan marjah akam si parjahati lahu mangula kaulauna akka panipu ipe akka pangalesem ipe di pasu-pasu dongoluna HP adong na pogos saya lamar pogos adong na menderita dan adong na menolong atong di dia Tuhani God is dead nina adong ajaran nama doa somoni alai anggo pemazmur dihilala ibana do tum takas namar kuaso jalan namar gogo do debata nah masung-masung ngoluna di samping nih di ayat 4 di do di ayat 5 papungu hamuma tu au akan daulat maroha akan namar pada dot au mar hite pelean jadi diberitahon akan langit mahati goranna ai apala debata do panguhum. Dia mau menyatakan bahwa selain Allah yang berkuasa, Allah yang menopang kehidupan, Allah yang memelihara, tetapi kita tidak boleh lupa, Allah juga adalah hakim. Panguhum do debata. Allah adalah hakim yang adil. Oleh karena itu, mari kita berbenah diri. Sehingga firman ini akan mengingat sesungguhnya adalah firman Tuhan untuk jauh-jauh asa bertobat nasida. Mulai bertobat kona uhumma. Sasitong na turpuk lahu pasahaton uhumma do nasida. Alaniah akamanginan. Buasa gabe neng pasahaton uhumma tu nasida. Naso di pasahat nasida do peleana. Naso mar minggu do nasida. Naso mar tangiang do nasida. Mar tangiang burju mar minggu. Burjuro tu bagas joro jala pelean nabe di masa doa kamanginan sia dia melotajaha di ayat walu sasitong na burjuro na sida lahu pasah pelean na alani ido lamang hatu si turbukon sasitong na kamanginan ikut jahaut ta dosa satu ayat 20 tolu secara keseluruhan di do di ayat walu dada alani peleami ubahen nahu pisakko manang alani pelean mi situ tungon akan atok tong di jolokku atau dalam bahasa Indonesia bukan karena korban sembelihanmu aku menghukum engkau bukankah korban bakaranmu tetap ada di hadapanku bukankah korban bakaranmu tetap ada di hadapanku atau marki tepar dohane di leon nasi dua kapeliana marminggu do nasida martangi yang donasida. Semua ritus-ritus yang ditetapkan ketika itu mereka lakukan. Tidak ada satupun yang tertinggal akamanginan. Anggo sian ruhu parduru akan rohani ma nasida. Anggo sian ruhu parduru akan aburju martuha manasida.
alai suku-sukuna buasa gabe nang didabutuhani uhum tu nasida aladang sejalan kehidupan ritual dengan kehidupan aktual. Ibadah ritus tidak sesuai dengan ibadah aktual yang setiap hari. Sedia mai akamanginan. Molo tajamu saya diudutna di ayat 10 onom. Di patorang madisi di ayat 10 pitu. Di patorang dewatama disi dibongkar masude disi. Didok. Padahal engkaulah yang membenci teguran dan mengesampingkan firmanku. Marminggu nasida alai dangur nasida manangihon pisak-pisak. Dan luar biasanya bukan hanya tidak mau mendengarkan teguran, tetapi mereka juga mengesampingkan firman Tuhan. Dihagigihon rohamdo si paingot jala ditudal hokodo akahataki. Akamanginang di zaman saat ini jemaat setelah diteliti tidak suka lagi mendengar khotbah tentang dosa. Toh deh ya kamang. Adok kita nalam orang hatta molo mabege taringo jamita taringo tu dosa. Rata-rata dangadong nalam rohana. Jala hea adong dibahin penelitian tu akka pemuda nakarejo. Mereka sangat tidak suka dibicarakan terkait dosa. Jala disukum mah puasa dang lomoroham mabege jamita taring utu dosa. Dia lusiba nama. Kasih tong namang pendeta nungga udah kasih pikiran nami di kantor. Aku udah ngaka pergumulan nami ke permasalahan. Ronia kami itu gereja naing ma asa sonang rohan nami. Naing manyan asa tenang pakilalan nami. Unang banyak dosa ditaring ngoti. Nina ibana mangadusi akamangina. Itu sebuah alasan, itu sebuah jawaban yang bisa diterima dan masuk akal. Alai adong sadanai korikot botota kamanginang. Ketika kita datang ke gereja, bukan hanya melulu tentang kita, tetapi sesungguhnya tentang Tuhan. Bukan tentang kepuasan hati kita, tetapi hati Tuhan yang ingin kita puaskan, yang ingin kita puji. Jadi bukan tentang kita. Itu bahen nasi bata. Aidang nomor hanami marminggu di HKBP ala soboto mulu marminggu atusan gawe boido tenang rohaku nina boido las rohaku nih. Sehingga tujuan daripada ibadah itu bukan tentang Tuhan lagi, tetapi tentang diri. HP ibadah sejati adalah tentang Tuhan juga, bukan hanya tentang diri. Akamanginang ido namasa diturpuk on sasitong na nasida marminggu do martangiang do dipasah do peleana alai dangono nasida ditegur. Dan tidak hanya itu, sesungguhnya mereka telah meninggalkan daripada mengesampingkan firman Tuhan. Gimana parjolo? Napa duahon di patorang do musia di ayat 10 lalu ia adong di daho panako laos lomo doroham madongan ibana. Jalasatahi doho dohot akka pangalakup. Jika engkau melihat pencuri maka engkau berkawan dengan dia dan bergaul dengan orang berzina. Itulah kehidupan yang terjadi ketika itu. Marminggu dunasida memuji Tuhan dunasida alai sarobang dohot akka panako. Nama ngikut musia di ayat 10 sia di pasobuhodo roha-rohani pamangamu madok najat
doho dilam madadani si pauto-oto. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, mulutmu kau biarkan mengucapkan yang jahat dan pada lidahmu melekat tipu daya. Sehingga kehidupan mereka sesungguhnya adalah jahat nang pemar minggu. Dan mulut mereka penuh dengan tipu daya. Kalau namar gabusi do, pabada-badahon. Di ayat berikutnya, saya hudul-hudul doho pahata-hata dongamu. Saya disuak kodo gasa tu anak ni inangmu. Engkau duduk dan mengata-ngatai saudaramu, memfitnah anak ibumu. Akamang inang, sehingga dari semuanya itu, dari ayat 17 sampai ayat 20, Tuhan membongkar apa yang menjadi kelakuan mereka. Akamang inang, saat ini sering sekali orang Kristen merasa dirinya sudah benar karena dia rajin gereja, karena dia melakukan segala ritus-ritus keagamaan. Molo Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, molo hari Minggu nai ibana sangat-sangat penuh dengan Roh Kudus. Alai molo di hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu penuh dengan roh halus, ya. Padahal sesungguhnya harus sejalan ibadah ritual dengan ibadah aktual. Itu bahena adong doh ya di sada gereja di Suraton dan di Joloo di Suraton selama beribadah alai di pintu haruar ido. Selamat beribadah dibayan di Harbangani di dia mai moloh ya kita tuh HKBP Kebun Jeruk Kamanginang di pintu gerbang nai lau luar kita adong di si selamat beribadah. Bahwa sesungguhnya apa yang mau dikatakan, ibadah ritus kita itu harus sesuai dengan ibadah aktual ketika kita keluar dari gereja. Ikon sarupa alaniaha ido namasa diturpukon dang sarupa dang hobar tu ruhut parduruna sida naburjui daun hape sasitongna daun akamanginang. Lalu apa yang Tuhan katakan di ayat 20 sada? Sai songonido di baheko jala sai sip doau. Jadi ini narohamma tu do soko doau. Sai pisangoku do hotahe jala rujioku do apalah dijoloni matamu. Itulah yang engkau lakukan. Setelah menjelaskan tadi, itulah yang engkau lakukan. Tetapi aku berdiam diri. Engkau menyangka bahwa aku ini sederajat dengan engkau. Aku akan menghukum engkau dan membawa perkara ini ke hadapanmu. Sehingga akamanginang mula adong sian hita nama kilala manang mula adong taida nama ngulahon na jahat akapanipuon segala macam seolah-olah itu sudah bahwa Tuhan diam dan tidak bertindak. Sesungguhnya firman Tuhan ini berkata, aku akan menghukum engkau dan membawa perkara ini ke hadapanmu. Atau daksip debata. Tuhan tidak diam. Tetapi Tuhan akan datang sebagai hakim. Ido nadidokna di ayat 5 akamanginang. Di ayat tolu, sainarodo debatata. Jaladang tagamun hohom ibana. Akamanginang molo didok penakin jala saisip au molo sorodo pede bata. Sesungguhnya itu adalah kesempatan bagi kita untuk membenahi, menata hati kita, menata hidup kita kembali. Itu adalah waktu bagi kita. Tiki parasia dua di kita laho paling gaton parangoluota. Alaniah akamangina karena Tuhan pasti datang. Tuhan pasti datang.
Ido bahenna mulu di epistel inakin adong do tajah hadisi hamba yang taat dan hamba yang jahat. Hamba yang taat, yang setia, dan hamba yang jahat. Matius 24 ayat 45 150 sada. Di 4 orang do disi. Di gobarhon adong 2 halak hamba naposo. Sada maina burju, alai sada maina jahat. Na burjuon saya diulahod do akka ulaonna ujudang disituanna. Alayang pun jahaton na sosetiaon saya diripu iban ado adang rodo pei tuakki mabuk maju au. Wae maju akka wasokon ala memang molo dinasi dah hati hai nang pe hamba nang pe budak adong do beberapa tingkatan akamang. Jala molo soisi di tuanna isena dipilit sebagai komandan songon tuan ima kuasona di ladang i. Alai pasti ro do napuna ladang i pasti ro akamang ina. Sarupa doi dia ka kobuta aka perkebunan kelapa sawit tanah dong di aka di dia taya kamang di Kalimantan gudang dora di Sumatera gudang dora tutudang bu kita lawan menjagai dan kita ya kamang ikon adong do tabaen nama jagai alai saya adong do akan nama jagai naburju dirawat ketika panen melaporkan hasilnya yang benar alai adong do tong nasu burju dang dirawat nung dang dirawat ditiki panen dang dilaporkan sesuai do hasil adong do nasu ngoni alai korodo kita lah ngamereng kobuni muse pasti ro perumpamaan itu adalah sebuah perumpamaan yang disampaikan oleh Yesus Kristus ketika itu. Ise do naposoi hita doi akamangina holani naposo na dia do hita naposo nasatia do naposo manang naposo na jahat naposo na haposan do manang na naposo na so tau haposan totu boi mata adusi di bagasan rohat tabe alai sada poin nanaing ingotota akamanginang Tuhan pasti datang kapan waktunya tidak ada yang tahu dia pasti akan datang sehingga kita tidak usah capek-capek menentukan kapan itu datang menghitung mencari tahu tidak tetapi kita lebih baik membenahi diri supaya ketika dia datang ujuro ibana dapok nama kita songon naposo nahaposan namangihut akamanginang sian turpukon ado muse jauh-jauhna di jodoh kita asa mengodo di bagasan kejujuran hasitongan asa selaras perjalanan ninguluta ada orang ditiki marminggu idaun rohani tetapi sesungguhnya harus terlihat di dalam kehidupan sehari-hari dan sesungguhnya kita harus memulainya dari rumah. Apa di hutanami hudok mah jadi hutanami ya kama mulo lau hitatu kalau hutaku di Silando di Silangit masuk tu bagas hutan yopuku nah gudang di si gereja jarak 20 meter ngarung musik gereja 20 meter naik ngarung musik gereja molo sepintas idaun gudang gereja di Huriaon akka partukar do rasude ini naroha rohani do sude alai taboto do amanginang bahasa gabe gudang gereja di si pasti taboto rade bahasa gabe gudang gereja di Kutai ala saya tu buat kapar badan laos di gereja itu tuh perbadan tungapala pas songon namasa di turbukon ibadah memuji Tuhan tetapi
tidak terlihat sedikit pun di dalam hidupnya, kesehariannya, sehingga tidak ada keselarasan antara ibadah ritual dengan ibadah aktual. Atong akamanginang napadua honon di Johor mahita asa menyelaraskan itu, napatuluhon naparpudi didok asa dungoma hamu. Epistel kita judul di Bibel i didok dungoma hamu, berjaga-jagalah. Artinya apa? Setiap saat kita sudah harus siap. Setiap waktu kita sudah harus siap. Adang taboto manang adigan sadi harina rotuhani. Manang nadidik kimangolo dohita, apakah ketika sudah meninggal alai sadana pasti ikon modding dohita. Anggodong modding dan adong betik kita laho membenahi diri. Lalu kapankah kita membenahi diri? Ketika kita masa hidup. Oleh karena itu akamangina jauh-jauh naparpudi marhite turpukon ima dungoma hita saluhupna. Berjaga-jagalah. Kita harus ingat topik minggu hari ini, Allah adalah hakim. Debata panguhum didok di sini. Debatado panguhum, Allah adalah hakim. Dan dia pasti akan datang. Sehingga kita tidak boleh merasa bahwa dia tidak akan datang, dia pasti akan datang. Sehingga kita harus berjaga-jaga. Di pargugu itu hani mahita, lahu mangulahon hatana, martangiang mahita. Tuhan dewata amanami nahusobahami di bagasan gornena mu Tuhan Yesus Kristus. Marlas niroha dohami Tuhan. Ala dilioko di hami tiki, boy marsahor. Dot akadoan nami nasaha porsiaon di bagas joroon. Lahu mamuji pasangap guarmu nabadiye. Nyaratung masailas rohanami ale Tuhan. Ala dipakuling ihodo hami musia dipaingot to hami. Disumbuli ho hami ale Tuhan. Asa naing manian hobar ma pernguluan nami. Selaras ma pernguluan nami. Mula marminggu hami tarida mai di pernguluan nami siap hari. Marhite parange nasitong. Marhite parange nahaposan. Marhite parange na daulat alani i malas niroha lo hami ali Tuhan di nama bege hatam nabadiai alai tutu sipatagali do hami alani i rodo hami Tuhan sian uduk do serep niroha nami mangido tuado pamuda badi asa pargugui hami mulo tunggale pamatang nami alai anggo haporsian nami separguguam mudo pos doroha nami Tuhan sai tondim ton di parbadiai na mangamudi hon ngolu nami ganuk marsada-sada asa mulutung mulak kami sian garijaon titikion lam ibaru ma atong ngolu nami memulai kami mai sian aka hal-hal na sederhana marhite mulai sian diri nami keluarga nami dot tu akan na humaliang pe atong saya urupi kami Tuhan. Ale Tuhan di bata amanami mau niate ma. Ala diramoti hodo ruas ni huriam saluhutna. Songonaung ni ramotamu nasida ganuk marsada-sada. Tu hodo pasahaton nami. Asa ho matotong. No maso-maso mga ramoti majagay nasida. Mga lehon narikot di tong atong dinasa padalan ninguluna. Maso-maso sudi akka ulaon na, akka usahana. Sudi akka parkarijuan na. Sude akka na hinirim ni rohana na uli na denggan pasaut ma khobar tulong mo ni roham ali Tuhan. Porsea do hami. Say na pasautom mo do anang ahape akka na dihasi holi rohana. Talumobi di akka yanakon ni huriam. Di bagasan akka parsikolan na par leon habisuhon. Di bagasan akka perkuliahan na urupi na sida di akka perkuliahan. Akka na mangalului karejo Tuhan saya patudu perkarejuan nahobar tu keahlian jala asalamana dan nasida
Di asini roham marhite aka parkarejoan na pinatudum nasida. Nah songoni dia kana karejo be separ gogoi nasida. Asa tong mangulaon aka tugas do tanggung jawabna di bagasan hasit tongan, di bagasan rohan ada ulat nabiar mida Jehovah. Nah songoni ale Tuhan aka na koni huriampe naung tikina lahu marhasohotan sai homa na batuduhon aka sirokap nitod di dinasida. Sai posro sai homa na batuduhon aka sirokap nitod di na sepadan asa marhite boy membentuk aka keluarga na baru. Nang disaluhuna kana toras pe ale Tuhan. Saya luas ma aka manami inanami gak bisa ada siti ruon teladan di tonga-tonga ni keluarga. Namana gunogu sude aka keluargana lam solho tu adu pamun abadi mangasah ko di tonga-tonga ni waluna. Asi maruham. Nang songoni aka manami inanami sude naung lanjut usia pe. Utung lam gali pamatang na alai anggo hapor seon na lam togudo. Jalaga bisi ruam mai dihami saluhuna. Ale Tuhan tangya konon nami do huriam HKBP Resort Sutoyoon. Asa homa totong na manguluhon. Marhite aka pangula full timer. Sude aka parhalado do sude aka aktivis na meleho dirina gabe parhobas itu ngatongan ni huriamon. Saya pasu-pasu manasida. Antabay semangat do aserepon iroha di nama meleho dirina gabe ulang-ulang. Atong ale Tuhan loas mahuriamon patupahon aka pakubasion jala lamar sangak maguarmu nabadiai. Ale Tuhan dewata amanami ditikion tang yakon nami masude akar ruas ni huriam mulutung adong namar sahid. Mulutung adong di bagasan persahiton daung mahamadumon. Di bagasan aka arsa ni roha saya apuli manasida. Aka nagale saya pargugoy manasida. Jala mulutung adong akan nama rukil saya urubi manasida di barukilonna. Asi maroham Tuhan. Yang disude aka naholongi hami. Nadi bona pasogit nadi dia beneng nasida maringangan. Sude aka nama kaholongi hami. Dohot na sumak kaholongi pe totong maramoti jala gonggomi ganuk marsada-sada. Asi roham. Saya sama hami sian aka dosa nami nagodangi. Dosen aka pangalasion nami. Asa tamahami giabi haboran di paso-paso. Mulai hati mariho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami Tuhan. Amin. Huhut mata pasat peleata marede mahita sian bukede nomor 120 nomor 267 ayat sada dohot udutna.
koma peliata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan dohot nasa olibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uam na khusus di jolong. Paso-paso may jala ramoti. Asaw parasya kami peleanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam utanda hami godang di sileho-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok ngoleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang sa pinorbadia maguarmo. Sa Roma harajaon mo. Sa saot malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sa sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di bagasan dame, jalo hamu pasu-pasu nasian Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor hon ma damena tutodim. Amanami inanami na hinaholongan ni Kristus na adong di garejaon dohot na mangihuton secara live streaming. Sian garejaon, sian hami na makobasi parminggota pasato tabi nami nato kita saluhut na. Selamat tarminggu madihita sude. Horas